Kehou puotei bate süla, sizo di kehou se kevotatuo. Thie teisozha kevi puo chü kerüpfü u kecha Western Angami Baptist Church Council tsü di uko bu, kodi kehou hau kehoulietuo kezhü la therie nu kethezie pie Ukepenuopfü tsüshüya. Vor di keze di uko Khrista dieu bu nie nu kecha chülie isikecü dipuo medzi di kehoutuo kezhü hanu vokelie la, u kenei se di pete kelushüya. Thie sizo di kehou puotei baketa la, kehou se kevoketa süsü chütuo. Uko merü keba kemhie di Kepenuopfü uko thechü thetse nu vor sotuoyakezha, uko pfhü kengu ze vor uko bu kro di shü di, Niepuu rüsuo puo za tse, mu uko khalakesa pie puo pfhüliekevi tei hau ngukelie la, Kepenuopfü pezie mu puotei hau nu uko kro di kehou hau nu vor kepekro keba pete, Jisu Khrista u kelakelie kenei se di kelushüyawe. Kerüpietho kemesa krodiko Jihova, hieko kelakelie Niepuu Jisu Khrista, n pezie we, hieko bu thechü hie thetse ra tuo rei, rüna hie thetse nu tuo rei, n kehou hie thetse ra ba rei, no pie hieko Kepenuopfü sü, n kekhrie rüzhüpfü, n geinu kemerü nyi di vorkelieko la n pezie. Tei kevi lerüketuo teisozha hau vor di u kichamia WABCC puo kelie Kepenuopfü kidepuorei uko khriesi, ndu ndunyiko kimhu chü, kijubo rülertaliekevi, puorhi süsü, kishümia mo ba rei, japuo kenie, kimhu chü vorte. Vi ba zo. Thie, u kisamia puo di kehou hanu thashü thor zo shierei, a bu rei la vor di nieko donu sie di, puotei se laliekevi tei khala pie a tsü lakeshü la, u kisamia pezie mu vo hu shierei, office bearerko mu program dishüko pezie we. Khuso 14 mu 15 sidi, puo co puo se kezashütuo, puo cayie mo tha, Joshua die thelako isi. Joshuae die pu sa di, süla tsie Jihova preilie mu nie nu nietho shü di puo lieshülie, nie puotsanuokoe kerükhie kekreitsa nu Ijipt nu terhuo lieshükevorko khawalie, sidi Jihova lieshülie, mu Jihova lieshükecü nieko mhodzü ki mha keso ro, nie supuo lieshütuo shiü, thie nietho nie kedaliecie. Nie puotsanuoko kerükhie kekreitsa nu terhuo lieshükevorko tuo mo, nie u kijü nu keba Amormia rhuoko tuo shi, derei a mu a kikru zowe Jihova lieshü zotuo, sishü. Puotei suo la nieko pezie. Kerie nu, Ukepenuopfü pezie thor zo. Puotei kevi hauha, u kichamia pie a tsükeshü la. Siro Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se, thie u kichamia council rüzha nu vor kerüsuo nu kekuotho keba pete kelushüya. A die puketa mhodzü u council-e a peseshü mu a bu thie ketso Niepuu liekecü nu a nei mu prukhre di a thachü we derei Niepuu a khro vor di a tsokelie la a kethezie dieko pie kichamia mhodzü nu Niepuu zhapu chüshünyükecü süsü sa letate. Mu teicie 67 voketa ki u council-e a bu nu rei rüve pastor puo chü di kehou ze kepero di mhachü nu di, Niepuu lie chünyü di lekeba ki ze di sie council kerüchü di 1985 ki January 5, 6 jü ki council pie pfükeba Sakolie mu Luselie unie vor u kehou ze kerüchü. Mu süki u kehou rei a khapie kicha mhatho hau nu shüshü sidi January 1985 hateiki pastormiako ker di thechü hanunu, a khapie lietho nu shükeshü kecha kehou keseshü sidi pastor kerieu bu a la theja chashü. Mu a rei a nu khrükhre se, sidi, Niepuu a khro shü zotuo, a tha chüzhü si, derei a hie chü di, a nei di Niepuu lie chütuo we di, sidi mhachü vor mu, a mhakipuorei rükra motalie kenjükecü sü, hakia hanu a lietho.